Namhlanje kuseni siyadibana nani egameni lika Jesu kusosifundo sethu lesithi lo uqalile umsebenzi empilweni yakho. Ngishiyana ligama lethi lomuhle lo uqalile umsebenzi lomuhle empilweni yakho utawukufeza egameni lika Jesu. La sikhona sikhuluma khona ne-calling egameni lika Jesu ngobito egameni lika Jesu. Ke ngifuna ukucala ke ngivetele ukuthi lolu bito lwehlukana kabili egameni lika Jesu. Ngifuna ukuthi le mvumo ihlukana kabili egameni lika Jesu. Labanye are called, labanye babitiwe, bese ke labanye ke bona batalelwe loyo msebenzi loyo bangakatalwa isuke yabo indlela uNkulunkulu asayisethile ukuthi vele wena udalelwa lokhu kani asifanani labanye badalelwa lokhu but labanye babitwa budzala asakhulile angikhanzi ke abitelwa lo msebenzi uNkulunkulu afuna kumthuma kwase ngicale ke ngalaba belitalo egameni lika Jesu. Sidawuthatha ke Mateyu chapter 2 verse number 2 la khona babuda bathi uphi lo mfana lotelwe ayinkosi yemaJuda na uphi lo mfana lotelwe ayinkosi yemaJuda na lokhu ukuthi ngalamanye amagama lokuba inkosi yemaJuda akusiyo indvo langayithatha budzala but le ndvo lena indvo latelwe nayo lengene lo mfana angakatalwa but wasinatalwa watalelwa lokuba ngulendvo. So kukhona ke abantu lababitelwe lokho egameni lika labatalelwe lokho egameni lika Jesu. Ake ngitsinze Jeremiah chapter number 1 verse number 5 la athi khona uNkulunkulu ngisengakakubumbi Jeremiah esitalweni senyoko ngakwati ngakwehlukanisela umsebenzi egameni lika Jesu. Even before you were born, even before uze ungene nala sibelethweni wena ngase ngiyakwati. Number 2 ngase ngiyakunika lo msebenzi wesudoba ngumprofeti talwa kusenkabi nalihlwili nje ngabe sengivele sengikubekile ukuthi wena utoba ngilo. Kunebantu ke bantu abakethu labatalelwa lo msebenzi labatalelwa lendvo lemfumo le loso ungiyo noma loso kufanele ube ngiyo watalelwa kunetinkomba letishoko lokuthi vele wena wawutalelwe lokho. Asengiphinze ngitsinze incwadi yemaJudges chapter number 13 ngisuke nje verse 1 ngiye ku5 la khona kuna Samson lethiwa watalelwa ukukhulula ema-Israyeli kumaFilisti. Nakayikhuluma lengilo sikhuluma nalabatali bakhe silona lotawukhulelwa la kuwe umsebenzi wakhe ngulokukhulula ema-Israyeli kulamafilisti. Lo muntu watalelwa lokho egameni lika Jesu. Nawufunza Luka chapter 1 verse number 16 kuthiwa lapha Johane umbhaphatisi watalelwa kubuyisela ema-Israyeli kuNkulunkulu. That was the purpose yalokutalwa kwakhe. It was kubuyisela ema-Israyeli kuNkulunkulu egameni lika Jesu. Tahamba ehlane yena kana interest yayo yonke into lekhona lana ngoba yena mission yakhe kubuyisela labantu yogijima yohlala emfuleni vele ngilendlela latalelwe bona ila kuyila ngadini lendvo egameni lika Jesu. Bese ke ngiyenza ke ngitove lo silabanye ke bona abakatalelwa lokho but baya nge-calling. Those that are called lalababitiwe egameni lika Jesu. Ngibekisa ngaDeborah egameni lika Jesu lapha bonke nje ngidabathatha encwadini yebehluleli Judges egameni lika Jesu. Ngidawuthatha ke babe ngi4 ngithathe Deborah abantu abakethu kwakungumfati nje labe ngimehluleli egameni lika Jesu. Kanti ke kwakuphambana nemhambo wema-Israyeli ngalesibe sema-Israyeli umthetho wakhona awuvumi ukuthi umuntu wesifazane abengahola live, umuntu wesifazane abengalida Israyeli. But ke ngalokuthi le calling yaNkulunkulu yayisho lokho wasukuma Deborah wakhethwa uNkulunkulu ukuthi abe ngumholi waka-Israyeli egameni lika Jesu. Umbitile wambitela lo umsebenzi loyo. Sengiphinde futhi ngithinze naJafta abantu abakethu khona la encwadini yebehluleli Jafta ke abantu abakethu lo mehlule lona abantu abakethu waye nginakule sikubita ngeke ukuthi
ngiyalesaba legama lengidawulisho kodwa ke ngumuntu lotelwe ingwababane egameni lika Jesu. So umuntu lotelwe ingwababane wayengafanele ukuthi angahola Israel. Loyo muntu loyo uyi-outcast nje, loyo muntu loyo ungumuntu lonesicile sibi, akafanele lokuthi abe ngendaba lomsebenzi, but because of the calling uNkulunkulu wambita and wambitela for this task leader Israel regardless of lesici sakhe. But ngoba uNkulunkulu nasakubita angabasabuka lokwekuthi kunasici siphi, but i-calling ihamba kanjalo lokwekuthi ukubita uNkulunkulu ulapha wemubi uwenda lokho lokwendako. Naw bakhumbula bo-Isaiah bebakhuluma kabuhlungu kanjani, bathi bo-Isaiah mina ngishona lwimi lami kugcwele nje kungcola, nale community ngihlala nayo ikhuluma nje kulokubi lokubolile, ngingqondo nje lo mubi nje nami lowonakele nje. But i-calling yaNkulunkulu ikulanza la kuleso simo lokuso. Bese ngisinumber 3 kuna Ehudi bantu abakethu ulencele but ngemthetho wama-Israyeli akufanele ukuthi na ulencele uhambe na left handed ungaleader Israel. Ayivumi exactly njengoba nakangwane la kithi eSwatini nakavumeleki ukuthi kungaba nenkosi le left handed. Ngiko Mavuso angathokhonanga kuba inkosi because waba lencele but ke uNkulunkulu nakambita Ehudi, wambita regardless of leso sici leso, wamthuma wamnika umsebenzi. That is a calling. I-calling yaNkulunkulu ikulanza budzala, ikulanza noma sekwakwatiwa nje ukuthi umuntu lonjani, but le calling iyakweqa konke lokho ngoba usuke sobitiwe uNkulunkulu. Ngagcina ngaGideon bantu abakethu. Gideon lona naye waba yi-leader ka-Israel, kani wayetiwa kakhulu vele lokuthi ligwala, is a coward. Umuntu lona usuyamthinza nje vele uyabaleka vele nje, ngumuntu longeke umende i-leader yempi. Ungamfaka kanjani lo hlobo lo, because Gideon wayetiwa noma ngangibani, wayetiwa ngisho nangiletitsa lokho ukuthi he was a coward, abe ligwala. But i-calling yaNkulunkulu ayiyi ngaloko egameni lika Jesu. Ngifuna ke bese uyatibuka ke wena ke lokwekuthi ungumuphi ke, ngabe ungilowatalelwa lo msebenzi utapha netinkomba lesitoqoqa ngato noma ungilosabitwe budzala, but uyayiva lento ukuthi uyathi mina senginelubito uNkulunkulu, yathi uyangibita ngokuthi ngidosebenta umsebenzi wakhe. Utivela wena ngekubuka lesimo lokwekuthi mina ngingiluphi lo hlobo because ngiyayiva le calling egameni lika Jesu. Busisekani bantu abakethu.